Wangalizi watukufu wa mapicha wahe ye ACMC, na wadjau nyi mdjoko ridunga harumwa ye radio RTM. Ntsotsana salamu, ndo rimbushiriyaoni hanyu wontsi, ha ula ustahamili hanyu, ha ubakisha pvadzima nasi. Usiku wa leo unu ngasi pvadzima na Abdussalam Kordas, ngasina takriban mezi mindji yatsutimu mwaha, urambe mwaha utimu, karidjaonana pvamwedja naye harimwa ze mimbari zatru zinu. Leo ritsauza rimlahiki harimwa ze mimbari zatru zinu, ili ridje rionese ye hawa jimla ya siasa ivumao harimwa yentsi yahatru inu. Wenge, usiku wa leo unu rimkaribisa harimwa ze mbawa za matangazo yahatru. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji ha ula ukubali rike pvadzima nasi, pvamwedja nawe, harimwa umuda ridjoka pvamwedja pvanu, ha uramba pvi kwa dzitso, harimwa ye hawa jimla ya siasa ikao ndo ivumao pvanu. Kabla raha ridjandjia, muda mwindji karidjaka si nawe harimwa ye mbawa ya matangazo yahatru inu, leo ngasi pvamwedja nawe. Kandza uoneshe wa Komori, eba zadjiri ndrini ratsuka pvamwedja nawe, ntsudjua si karidjadja, ntsudjua wewe kudjadja, oneso kaka pvatsi tabu sha, zinu nafasi, ukaurongowa, kudjaka urongowa, mwananyasi Abdussalam, wakazi wako wadzwe uona pvanu leo, ngwawonao baada mezi mindji kabisa ikao, afikiri kaidja timu mwaha, hau wende na utimu. Oh, marahaba mendji kwezi wangalizi watukufu wahe ACMC, nanezeshe nikao uhanisa ze émission zinu, ngarimbushirao kheri, naomba Mwenyezi Mungu keheni mbapvi hanu mlio nganyi harumwa amani. Le swala la uzisiwa ilo swala muhimu haku, mana izo kweli rika harumwa ze nyendo zinu souvent. Apvo zanu wanu kwatsu ndo riwona, sha pvanu kapvana ndrongo tsona mba uvumzi, zadjiri ndo kaya, pvapvitswa voti zapvira ha udziro, o mwezi wa, o mwaha wa 2024 unu, ze voti izo ziredjeza wandru wendji dingoni. Hauka mndru, wakati mndru hauno haya, uka ila nde ntsi ya mndru, nde yafanya, nde hamiha manda zila. Mndru hauno hama pvala, mba ino mndru ya kutsanga, ila mitsango, no mndru ngona mazi akili zaho wandru kazitsurengwa. Halafu, wandru ngo harumwa msadjadja, pvanu mndru hauno djoka ipvandza pvanu mndru yandjia harumwa msadjadja. Sha pvanu, kapvatsi ndrongo pvoka uzo kazina uredjei. Eka riwaswili daraja leo kaya, ni mndru yarenda naye udjo uredjei dingoni, ndo uredjei ruone kare rongowa tsena, wandru ngwadjo urishilia. Naam, harumwa, swala mwando harumwa muda pvanu, pvadjiri itrendwa idziro, harumwa ria ya hunu Moroni, Volovolo, mnadjana mdzima haparisiwa, mnadjana mdzima hatabisha owandru, ho parisiwa hahe, hari zindji zikaurowa, haparisiwa, kadja parisiwa, ima ha mwiso haparisiwa, takriban baada ntsihu ntsashi haparisiwa, harumwa wo mdji wa Milembeni, na wewe mdzima mongoni mwa wakazi wa Milembeni. Rinishe mbapvi ezadjiri, namnadje yakauparirihaniha harumwa wo mdji wa Milembeni, ikao pvandru za bangu djundro mihononi mwe ye gendarmerie ya taifa. Oh, marahaba mendji, pvanu ngamdjuo kaya, Mwenyezi Mungu hariko utukufu, mana utukufu, rikala haraha kuu, wandru wahe ntsi inu, mana mndru warahitswa, halafu mndru yarahitswa yatrawa, wandru waile ukaya pvo kapvatsi mndru yaka ufanya mbano ngo watsuko fikiri udjo parisiwa pvahe ya pvulwa shitswa. Yapvo rika hama nde Makomori, hama nde Wangazidja, wontsi pia, kana uhara, wo pia. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya, hadja hadécouvrir wanu watoto, wa hunu mdjini, wa mmono, sha iza dunga pvo izo zahe mahakama, tabu hiti mahakama ndo wadjo ufanya sha sisi ndo mwendo kaka, ndrongo za saa 12 za djio, rambo ka haone. Watoto wende wa mmono wa mzingara, watoto wa mzingara. Wanu watoto wa mmono wa mzingara, wapare polisi. Kono, pare polisi, mana polisi watsoka hunu, nge mkinisha ukari pvala, wakauzidjuwa uka nge harumwa ezone. Parce que ndrongo za urambo ka, wazidjuwa uka nge harumwa ezone, parce que wakati polisi kedjalawa hunu, wakati wa, kana usiku wa kamili watsoka hunu, e gendarmerie no ndo wadunga hapo. Ngapvo, serikali leo kao wakaundru renseignement, ya uka nge harumwa ezone. Ngapvo watoto waka waona mndru pvo mtsana, ya tsipva wahula wamfanisa naye. Wono, wende waredjei hata masiwa wadja wamba hako, na ndola waye waye, rambo napvo, pvo mtsana. Bon, ça veut dire, aka harumwa ezo, sha kapvatsi mndru udjo ndrongo za saye, zo ambisa pvase mahakama ndo wadjoshinda. Sha sisi mba shukuru yangu, ngashukuru wo wananyasi wa hunu mdjini, pvo wafanya ndrongo za udhwamana, mana idjo kiri ya parisa mdji mndru djina ulwawa. Na pvo yeni sadjo ulwawa, pvo nketi zila, ketso delea. Na pvo sisi zo rakawana pia yatsi ulwawa, ya nketi itsidjo fa mtoba, ikaka ikayende, voilà. Yo nde mbapvi ndjo shina na gosoni mwa, sha si ngaridjiliwao. Ika uladhimu wandru wahe ntsi inu warinikize honneur za lazimu. E mana quand même, hashishiwa hunu wo mndru yaka urinditsa ye she isiwa sha Ngazidja kamili, kapvatsi mndru yaka udjuwa mbapvi hanu yaliyo, pvapvo ra parisa ridjo muwa rizi enquête, no, rono kaka iri ribuliye mahakama. Ngazambisha ukaya handjia dahoni ya ko tsaha mba hindru. Nkadja ndjia dahoni ya tsaha mba hindru. Hapviri karibu na daho. Waka mwana mshe pvala musa mwambie ka munipve mba hindru ya bonle. Sha yeye façon, yeye, yeye yakaya. Wandru kukadja kama makaba. Ngapvo mndru utsaha, suspect. Utsaha. Halafu, yaani mndru udjo mwono ndziani nge bizarre. Wengo djo djeleza mbese wendo ye. Halafu, mwana mshe mtiti mba mara, udu wenda muzisa, ngamina ndzaka, pvatsi, ata mbese pvala ula kadja mdjibu. Sha après, haono wandru, waona wandru wengi watiti, hawambia ka kapvatsi pvahanu pvalonuka, wandru waono bizarre. Wandru wakauroha, wende waonese ukaya, nge, ngapvo mndru tsola, yatsingo usa pvanu pvalonuka, pvaho wale wakaurdaji, warohe wamrenge. Iza he wamsiha wa munu. Na mka, kadjafanya hindri no kamwandzo atrawe. Non, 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 hakandza trawe. Ewa. Hakandza trawe, sha bon, déjà il était affaibli. Il était affaibli parce que mndru sha ya una mndru ndziani ya musamba indru ahula, wefasiria pvapvo, hakana ndzaya. Ngolewa ya wakana ndzaya. Mais il était affaibli, quand même. Ndo tufanya uishe ukata kadja kana kaba. Awe, zenu moza hezi kazi hisa, mfikiri. Naam, usiku wa djana ye, o wakazi wahe ntsi ya Bushini, ikao wenshi Komori, wende na urongoa, baada muda mwindji, waka weseduku, warongoa, na waonesa uka walaani she trendwa, na ngwaparao pvake mkontsi baina yahe Komori ne Bushini, wadjau watsaha wandru kaungwa tamka makalima ya provocation, makalima yanu ya ziye, na wonesa ukaya, kapvatsi mndru itsoka uyontsi Mbushi kaunge dingoni mo wandru wala, na watsaha tsena ye ntsi ya Komori wawasaidiye pvake consulat hunu Komori, ili washinde waenshi ha undro ze ndrongo zawo zisahilishihe. Geste hama nda inu ikao wadjitamka usiku wa djana baada ntsi untsashi, ngonodje ndrongo hama nda zinu mdjitamko hawo? Bon, amdjwaliso pvalo he consulat. Consulat wa kwandza djo ritsaha sisi. Wawadjo tsahe ntsi yahawo watsahe. Wa demande kamwandzo hunu uke consul, nge Komori wakubali ya wara. Ende ya handani. Ya pvili, pvanu ngarivumbuwao ntsi, na mndru. Pvanu ngamfikiri kapvatsi mndru ya paruwa mndru, kapvatsi Mkomori ya paruwa mndru, harumwa ntsi mahala mndru adja. Yeze ndrongo izo zofanyiwa za ntsi na ntsi. Hashi, ila tsi nde Bushini. Mimi tsirongoa pvanu nyumeni tsolisuka ila tsi nde Bushini. Ye qualité iyo, yo ngasinayo harumwa entsi inu. Mndru mbahani ngutsoroha, hende hafanya hila sima, halafu rirenge ze ndrongo zila, ramba zila za bahani, ila kodo ya bahani na sima. Ze ndrongo izo ngizo ndziro na izo ngazidjao hapvo pvatsiyo mahakama. Wane mana ze ndrongo zinu bo mze, zipvirao ha udziro, wo uhara uliyo, bali ngasina mahakama yatso udjibu. Heni se mahakama djudji mngaridjo lawa harumwa ze problèmes zinu. Mimi mbapvi nadjo tsaha ye ma autorités wahe ntsi yahatru. Quand même, watsitsorenge mbatsi inu. Wafanya hama linu kura. Sisi ngaripashiyao. Wo uwo ya assassin uwo yakaudja ya uwe mndru, waka mndru wa biashara. Ende rambilwao. Haka hunu, haka undja hunu yefanya ze hazi hunu. Na pvala ula bandi. Bushini ngapvo wandru walo mabandi, ngapvo watsiyo mabandi. Walo hunu wafanya mbapvi za hazi zahawo. Sha, na wadunge ze ndziya za lazimu. Parce que pvanu sisi ngwenda harumwa ntsi. Heni mndru udjo laula hadja hatsi, yatsitsonikwe nationalité. Heni mndru udjo laula hadja yatsitsonikwe séjour. Ufikiri wala wadje na wala mbo une ntsi raha nawe. Sisi, ye ndziya ya ubuwa hazi harumwa ntsi, yo tsi ndziya nyangu. Ho mndru tswenda Bushini, yabuwe mna meza, yadohuza concombre, yo tsi ndrongo nyangu. Halafu ngariwonao hama ye ma autorités wahe ntsi, ze frontières, ye miano, kwatsu istehi. Sha pvanu eni mndru udjoka ulawa Bushini yadje pvanu. Hadjoka halawa Bushini hadja pvanu, hadungu ze ndzia za ladhimu, ha? Apvo ke ya sécurité. Parce que eni mndru bo bwana Malfin, udjo lawa Bushini, hadja hunu, hadungu ze ndzia za ladhimu, hatabiya honde mba kartasi hahe. Kono hama nde ze ntsi ndo djina. Yapvo yeka hayi uru ngudjo istehi. Ye crainte ya wana ngesi wa Bushini, yo ngamyelewa. Parce que yo ndiyo raka wana hunu, yatsiulwawa. Yo ndiyo raka wana hunu, ye mndru ola yatsiulwawa, raka wana roneso ustaarabu watru, pvatru, roneso kano, ketsu ladhimu ya ulwawa, parce que ka ulwawa ngapvo hatwari zindji zidjo udjiri, yapvo nguziyo enquête déjà. Ngono, kena kiri renge mndru ya uwa mndru, ya, ishiya. Pvanu ngapvo mndru mme Maroc. Yaka yalola mndru mshe hunu. Ya uwe mndru mshe hahe ya hafa. Eyo nkodo ya Maroc na hunu. Sengo shelo histoire iyo. Yo tsi nkodo ya Maroc na hunu. Pvanu iyo yo kiri, pvanu hata Komori, idjo kiri wa uwe mndru Bushini. Idjo kiri pvake mndru Mkomori ya uwe mndru Dar es Salaam. Sha uwo mndru ya uwa mndru. She garantie iliyo, ye mahakama ya Bushini, yeka mndru nde hashtaki. Sasa munga djo hende heli ya lazimu, unu nge lazimu mndru yadjilibi ye mahakama. Na pvo iyo hatwari ya mkartsi harumwa ntsi. Abe sembe ndura la muri pare ndrongo mbili, e service de renseignement, ne migration, ngono, ne mahakama, wafanya hazi pvadzima. Bese zanu ngadjo hende heli ya lazimu. Mitsono mndru yandziha, wamile beni wa parse mwidzi wa Mzingara, wanika ye gendarmerie, ye gendarmerie ngwadjo hende wamtshilili. Wo uteze fisheri. Wo uteze fisheri. Halafu na izo ngazidjao, heli ze ndrongo ziliyo. Onge mimi mba bidju kutsanga ndoka, wananyasi wa Bushini, na wake makini. Parce que, quand même, si wananya, sha bon, ye situation kaitsi nyangu tsena, sha na wake makini. Naam, hama nde heli ikao huzonesa ndroka huono nga wandru ikao ngwandzihao ndrongo hama nda izo, Facebook na zinu wadjau, watsaha ndrongo hama nda zinu, ziziye, wandru ikao ngwandzihao makalima ya provocation, na wetsa we huzonesa pvo ndro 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 ya ukaya, ngepasao, hanenzo nda si yarenge zihadhari zahe, hauka pvanu kalima dzima walandziha, hau kalima dzima walamba, lodjuwa utriya rwabusha, na wadjau nga wandru waonesa uka pvanu, ye halatu iyo pvanu idjiriyo, ngepvirao ho migration, wakati ikao pvo wadjao, ibidi wasopveze wanikiwa, henu siku wahenda iyo sha ngono, sindzo la wandru, wala wa Bushi, wala wandru wa landa hupvini, wandze wanikwa amba stishahada, sha uka washinde wafanye hazi, nga wandru waonesa uka ngwarihawo ilawama, harimwa le daho lahatru linu. Ilo nde lilo ne problème. Ilo nde lilo ne problème ziwonehao hakuu. Sha pvanu nga, ndezela rizamba one mahakama. Pvanu nga wandru wala ni watunde le daho la migration ilo. Ilo lutso utundwa. Sha hunu eni mndru yanikwa udhwamana, itsofana hama pvala hanikiwa entsi kamili, ngudjo djo ufanya izo. Mimi ye fikira hangu. Ika uladhimu ye mahakama wandjiye swafu waone e situation iliyo. Ngapvo service ya nationalité, iho ndo mahakama, iho tsi ndo migration. Ngono, sha pvanu problème idjipozewa, mbese nge lazimu, mana pvanu, ngasina sharia sha unesoka, e mndru Comorien, udjo ulola mndru mdjeni, ngudjo nikwe nationalité. Mathalan, sho nge lazimu rizirevize ze ndrongo izo, mndru atsitsonde, mdjeni atsitsola manga hadja, hademande nationalité sa yo anikiwe sa iyo, hama nde mwenye ntsi. Wandru pvaha démarche bo Balfeni ziko uduwa. Namwambi, ngamina mwandzani wangu, yademande nationalité française. Unu mwaha nane. Unu mwaha nane. Haka hundre séjour yahe, hafanya maha miraru hundre séjour. Bahi 3 ans après, hademande nationalité, inu utiye mane. Raha kadjanikiwa na kutsuka kana kaunikiwa. Sha mndru ngutsola wa Dar es Salaam hadja pvanu, etso arara nike nationalité, sasa, iyo ndrongo ilo ndziro swafu. Wala wandru wenyi ze ntsi zila, wala ukwadjo uruma nationalité. Wala uruma ze extrait de naissance zahawo. Sha mwe différence yahangu na mndru Dar es Salaam, unaturalizewa. Na mimi, Abdussalam nazalwa Komoro. Mpaka nikene nationalité nge nifanye carte, mpaka uwo yakene nationalité nge yafanye carte. Apvo si sawa, na izo kazikiri. Pvala pvahe origine. Halafu mimi izo ndjo hamba nukaya na wazingare mbapvi, watsitsobuliya mleleji, mi ntsudjuwa, mi ntsudjuwa vraiment, engodjoka wadjeni walo harumwa entsi inu, wadjeni wadziro tsena. Parce que pvanu wadjeni wakukubali harumwa ntsi, wotsi wazenu, wotsi wadjeni wadjo harumwa ntsi, wadje wauze ndjugu. Wazi wadjeni wa biashara, otsi wadjeni wadjuwa lawo harumwa ntsi wadjuwa uze mshakiki. Ha? Wawo ndo walo harumwa ntsi, walo harumwa ze ntsi zahawo, walona mapesa, wadjuwa investise. Sha tsi wandru walona, wadjuwa warenge ne mamasikini wenda zawo. Parce que mdjuwa nesa mfano. Ngapvo wandru wa ntsi zindru wadjina walo hunu. Wadjuwa warenge riali hunu wenda zawo, kwadja bala hata. Watso bala fuba. Loho ha mshakiki, wahule sharibo, Moroni, wahulu mhongo, warali djana, wakati bala wafanya se 5 mois, warama se milliards wabala wenzao. Apvo e finance yatru ketsu sécuriséwa. Na umasikini ngwendjeza uhunu. Wandru wala pia ngwa matajira nasi. Eh ben, je trouve que mimi ngamono, tsodjuwa hata walolao. Mana walo wenyi walo, wendji walolao. Baho walolao, wala walolwa, wadjeni ngwa warengao hazini. Ça, c'est grave. Na izo ndrongoo ngasi chômage ndrovu. Kapvatsi ndrongoo zikiriyo. Uliyo kaya, heni mdjeni yadja hunu, nge hazini. Ma clandestins, watso ma clandestins, ngwao hazini. Hama pvala ina, hama pvala shida shari. Mimi mdjoka, ngona droit ufanya hazi, bien sûr, sha iza lazimu na wangali wandru, wadunge ze ndzia za lazimu. Sinon, ngapvo djuza na uraciste hunu. Ngapvo djuka, wandru wadjuka ma racistes. Kamdru amuru ndzane na hunu mbushi ngena gari, ngena nyumba, ngena djau, ngena djau. Na pvale mwenye tsi kutsina tababi ulo niyo. Ngedjo tia uraciste, na iyo tsi faute yahe mfanyo hazi. Sisi ngaritsawaro nda harumwa ntsi wadjina, nde ratsaha hazi rifanye. Epvo nge wowe kawadja hunu, nge lazimu waure hazi wa wafanye. Halafu iyo nde pvapvi ndjo shinda niyonese, harumwa ye situation iyo, bon, Mungu ngudjo djaaliya wandru wende hata waelewe ukaya pvanu mdjeni wo mndru ya lazimu yarengwa ndroni mahala yaliyo, sha nge lazimu yarengwa neze conditions za lazimu, ngamfikiri iyo nde base. Apvo ndo pvapvanu, niwona uka, bese, ye Komori wa lazimu wazingare ze hazi zahawo wao, ese nake wandru wadje waone izo, zidjoka upvira baadaye. Mimi, bo madama, le swala linu la ho wandru zatru wa Bushini wanu. Tsidjo handza rilizie mbapvi ndingohi. Eka wo ngwaonesa ukaya ilazimu wandru wazie umambo, no pvanu umambo u, hunu ngapvo wandru wadjo hamba, ngapvo watsudjo hamba. Yo nde hali. Ngono, pvapviri temba heni mndru mfanye commentaire yahaye. Ngono, eka isho shipviri Bushini, pvatsudjoka wa Bushi wambe. Yapvo leo, noka wandru watsi inciter à la violence. Et Dieu merci, ze précautions pia zirengwa. Ngono, wandru waonesa uka ngwao ma mûrs ye ntsi inu ya, so nde problème ya, idjoka la wapvo tsena. Fikiri lo swala la sala, ramsiwe mahakama, ila rumwe mahakama, basi ni wendelee neze hazi zao. Naam, haula harumwa le swala ilo ngadjo ndjia upande wa heze nyitsaguzi ikao ngazikabiliwa harumwa omwezi wa janvier, na ndeze nyitsaguzi zaho mawakala, nana ze madhwamana wa heze ezi za mikowani. Wandru wapveha mijarada yao, CENI wende na urudisha baadhwi ya mijarada ikao iparihaniha na khalati mbali na mbali. Leo wanu walindao ye kuru ili wadje waswahihishe ye mijarada iyo. Na hunu wadjau ngaridjuwao yoka ye opposition wadjau legiri kaundo wasiha, leo inu mndru ngono hama liredjei dingoni wakati kao wala makuhani wa heze janibu za siasa ngwendao harumwa ze nyitsaguzi zinu na wo ndo wako hima wihamba ngwao kinyume ne mhuu wa daula, leo ngwendao hirimu ya Mwinyi Baraka wa Said Swalihi wa RDC nana wendji, wendji kao ngwendao, she mana radhukuru Mwinyi Baraka, ngadjoka we mdzima mongoni mwa wanashama wa siasa wahe janibu yahahe. Namnadje leo mrema we ezi, mwambao ngwa kamtsu kubali ze natija ziko parihaniha, kamtsu kubali ze mfanyishihao, na leo ngamdjao mwendjia harumwa ze nyitsaguzi wadjau. Bon, marahaba mendji, karidje daraja ya ukaya ze voti zidja, d'ailleurs, izo ngazidjao haina wakati. She problème kuu rahaniyo ndo kaya, ekaya ze voti zidja, si hamba karitsuhenda, hauka ngarandzo condition fulani, ngarandzo ze voti zende heli ya lazimu. Effectivement, sirikali yotso kubali. Yotso kubali yamba bo, yamwe na ridjo mahadisi, halafu ye mahadisi yale yaka katenewa compte. Yo nde problème ndziro ilo ne pouvoir. Pouvoir, ye ntsi yatru inu, kaitsu hara ya mahadisi. Wandru ngwendo wakentsi wahadisi hata, wandru wakubaliana principe, zila zikaka zistehilwa hata. Yo nde hatwari nkuu ilo harumwa yentsi na yo ndrongo ndziro. Sha emba mi ndjo honesa bo mwana Malfein. Ndo ukaya, pvanu ngasi harumwa, heni, pvanu ngasi bo ntsi dju hatru. Pvanu ngasi yatsu hambia bo Alfein uka nge ladhimu ulekeze terrain ya bahani la banga bwana magabo hari. Unambia uka mdjo ilekeze. Ah, wakati wahe match ridja rino angala rundwa na magawa la buhari. Ehe. Eka rire match. No wana magawa la buhari. Ardjo bahatisha rishinde match hau rishindwa. Eka ramba karitsura bo wana wahima warao, waharotowe magawa, waringoze 3 points. Yapvo ngaridjo ufanya. Hau ngaridjo ure match. Awe match ila ladhimu. Pvanu ze conditions za opposant. Yatsu ya pvambi uka nge ladhimu uke mwema, pvayandru. We mndru udjo ka hanime, harumwa twarabu inu ngandzo uve costume. Ka uva costume udanga la zenu ngozi nu sawa. Baba nunga huwa dhulumi hao na wa. Yeka hukubali ufanye zenu ngozi. Rindjia ho twarabu, udja huamba kudja zifanya pvo mndru ka uzia ntsireme twarabu. Amdjo reme twarabu. Avec les conditions, zitso ndjema, zitso fayi. Yo nde mba mimi nelewa, parce que pvanu, yeka tsifanye, eka hafanye namna inu ngudjo fanya, d'ailleurs, ngasina hatwari ntsi pozeo, surtout inde assemblée. Pvanu ze voti zinu zo ndziro ane za uraisi. Mana wanu ndo wa décidé o, wanu hata ndo wakohendesa raisi. Halafu mongoni mwa ze ndrongo za rutaabisha, harumwa ze voti randani zo hudja, watsoka waotsi à l'Assemblée. Wandru wa baba, kwadjenda à l'Assemblée. Hasibabu nde ze bêtises zifanyihao. Sha wa continuer wafanyao ze bêtises. Yapvo ra ntsi yatru ye madji. Wa continuer wafanye ze bêtises, kapvatsi mba indru iwaziyao. Wa décider wende namna inu. Nge ladhimu eka ngariwaziyao, riwaziye namna ndrwadjina. E namna iyo kena ukiri. Mana nge ladhimu riwaziye he peuple. He peuple déjà, wadjitiya itisoni, he peuple nge warao. Ngono, mbuga mwe izo nazo nuhambiye mwana Malfein ndo ukaya, ye situation politique ilo harumwa entsi. Ila ni wandru wende harumwa ze vote. Bo ya pvili opposition nge hadala nao. Opposition nge hadala nao, parce que mndru amba suala pvanu ngodjo lirambua wawe. E comrade. E comrade. Parti yamba comrade, ngiyo harumwa e front. Ngosho hadisi, ye front, kwatsu henda harumwa ze vote. Sha mdzima harumwa ma leader wahe comrade, ngwendo harumwa ze vote. Ndo suala la mndru djuzisa. Fahami ngwendo, ye opposition tsu enda nayi. Fahami ngwendo, Kiki ngwendo, ngono, Mwinyi hapveha mndru, hapveha wandru, et puis, ngamba opposant, wasa wandjiya ho ndziani, wenda harumwa ze vote. Yapvo apvasa inu, sisi, na risécuriser ze vote zatru. Amfikiri, ndjamba ngaritsushi na risécuriser, parce que pvanu, ngapvo mndru tsaha yafanye ndrongo, no mndru shinda yazifanye. Ho tsaha risécuriser vote zatru, na mimi amdjo hambia ndrongo. Ze vote zinu, zinu tsi nde ze vote za uraisi ne zinu nde ze vote za hima député. Uraisi ila tsi ya kamili, yantsu isécurisewa. Amdjo hambia, ngapvo makandida, wenda harumwa ze vote za uraisi, hata ridjeni hundre leo watsuhundra ze PV zahao. Ze procès-verbal zahao, za heze bureau de vote jusqu'aujourd'hui. Sha zinu kazina ukiri, mana tsana ni wa midji 17. Midji 17, una midji, iyo ngi ze vote katsingo hamba, ohonda 8 heures, osha hadisi, wanu hundre résultat. Heni ya hundra kutsu tuko zijue masiku yayo. Ngi mitsonuka izo ndrongo zinu ndziro, bon, ngamfanyo confiance uka, mwanadamu kwano tsorenda nayi hata, wanu mwana mndru djo urenda nayi wakati mndru hadjitsa. Et puis mi ngamwambe sirikali kwana, quand même. Sha pvanu mndru katsuelewa ukaya, kapvadja paro rewa nyitsaguzi pvanu, ye opposition wahamba, nge bidi ridungane djao, nge bidi ridungane djao. Sha pvo mwisizoni, pvo magharibi ye hidja sha, wotsonesa uka pvala pvapviri djau, pvala pvapviri matata, pvala pvapviri, e pvanu nyika, wanu kwapviri mahadisi mema, hau pvanu zikao djiri hindri, hata pvapvirwe mahadisi, wandru wandru wamba karidja kubali. Tsi welesa ukaya e sirikali, bo mwana Malfein. Ngwakubaliwe mahadisi, ngwendo wahadisi. She problème, ze mavuna yalawa harumwa mahadisi, kwatsu yanika importance. Sawa, na mahakama tsona prison. Wele kana tuna be, wane mahadisi nga hadisi. Kudjaona Président Idriss, c'est une mission tu ya parole de savoir, il a négocié des, vala waka, wandru wa sirikali na ndo maopposants waka uhadisi, wandru warenge résolution. Ba ize résolution uishiya, Idriss haheya, hadja hamba mtarumu dabi, kutsoshele mission iyo. Hadja hamba wandru wa mukanga, mtsukodja wandru warengwa ni wandru fulani, wafanya mahadisi, yo problème hawo. Mi nde ko décider wandru, mi nde djo wa décider. Zila nde heli zenu ngozifanyihao. Ngwatriyao mndro, wa mndro uheya, wao warantsi nyumba ivi, wandru wa pare pompier. Baada nyumba isayi. Donc, ize problème zontsi za opposition, e divergence ya hane opposition, yo légitime. Mane ma opposants, wangwa, nusu wambao, rihadisi sinu wandru wanu kadja ndru kufanya ndrongo fulani na fulani na fulani, wadja kwatsu zifanya hapvo si karitsuhenda. Tujungana nao, nusu wamba si ngarendao, parce que e chaise vide inu, inu ketsu amba ndrongo. Yapvo ma opposants waona, pvanu watso stehi izo wambao nde pouvoir. Halafu ridja ho mwisoni, e pouvoir ndo watsongeza ye opposition, wakohenda washindane ho mwisoni, waka kwa ngunzi ya Sha pvanu mkatswele, uka pvanu opposition, tsi ndezi simu zaheze parti. Naam. Pvanu opposition ndo wandru. Na pvanu leo ngodjo dja wambo kaya, Abdussalami ngwendo she RDC kwatsu henda, she wandru Abdussalami, no pvale ma militants wo ndo wadjuka dja utsaguwe, sha tsoro hapvala, ani, awu mndru ngwele waka pvanu opposition, kwatsu fanya namna ya uka dunia waone uka pvanu kweli opposition ngwao kinyume, ya uka leo inu hata wanadamu wao, ani ma politiciens, walo kinyume nezi, pvapviri nyi tsaguzi pvanu, kapvadja ndjia hata mdzima. Nazo katsu djiri pvanu sha ngamwendao, mwadi wamba, entsi nde parti sendao, wedami. Na pvo ma militants wao, ndo wadjuko hima, wafanye siasa, kutsona kapvandre sha tsongaza, no woso. Tsibu, zemvu, ya opposition watsona zemvu ndizo. Tsibu vumbulia, wakati raka ubuwa pvanu, tsihonesa ukaya, mwengoni mweze ndrongo zilo ndziro. Harumwa mkontsi wahe entsi inu, e sirikali, ngwakubaliya wizi, ngwakubaliya izo watso ufanya. Halafu pvanu ngapvo ze parti politique ziharayao, wenda harumwa mkontsi unu. Haka ngwaonao haya, uka warenge miadi, ndo waona wandru, wandru wale kwatsu stehi ze miadi zao. Sha harumwa ze parti izo ngapvo wandru waharayao ze décision zahe parti. Ngoshi, o wandru waharayao ze décision zahe parti, wao ndo wendao harumwa ze voti. Wadjiona ma capable yo yenda harumwa ze voti. Sha mdjo uredjeza ndingoni mbapvi. Ema opposition udjo urenga décision waka kwa wende. Warenge décision heze voti za 2020, zahe ma député, kapvadjenda hata opposant. Oshezo no hambia. Kapvadjenda hata opposant, kapvadjenda parti. E opposant yenda ndo, kapvadjenda opposant. Parce que wo, e sirikali wa prépare ma opposant wahao. Tsudjo kangalwa nao, sha opposition, kedjenda harumwa ze voti za 2020. Namnadje mndru wa CRC udjo ka henda harumwa ze ntsaguzi yambe opposition. Non, non, non. Hau warenge wandru wa opposition, waweleza ndrongo, waelewa, wende hau. Je vais donner juste un exemple. Djae wa Ahmed Achaf. Hakana parti ya mwenye secrétaire général. Haungue parti harenge henda harumwa ezi wa mconsidéré opposant. Tsutsongaro nao, yo nde ze kawaka. Yo nde heli wakufanya wa diviser. Ye UPDC zikamili, warenge ndzima, wayirende hula, wayifanya opposant. Ça veut dire, c'est des wandru pro-pouvoir, walo ma opposant. Sha ye opposition iyo, harumwa ze assises. Wahara hwenda. Harumwa ye dialogue kwadjenda. Harumwa ye ndini, harumwa ze voti ze ma député kwadjenda. Na pvamdjo onesa ndrongo, apvasa inu baada riwaswili daraja iyo, ndisiko wandru watsuenda harumwa ze voti, kwatsufanya ndro hata. Sha mdjo onesa mfano. 2019, pvaka voti za urais. Wandru wende harumwa ze voti izo, opposition wende, malgré ze conditions zaka, sha opposition, à la dernière minute, wende harumwa ze voti. Sha pvo zenda zarengwa kimafitsi, wafanya maandamano. Wafanya maandamano, effectivement, maandamano yaka madziro, Ngono, wafuruzwa Putu, watsambaziwa, wasa waremwa mizinga wapasha wenzao. Ngono hadisi. Sha, eza 2020 kamdjafanya maandamano, za madéputé. Hauka kwadjenda. Ya sizi kamdjafanya maandamano, hauka kwadjenda. Ngono hadisi, ye dialogue kamdjafanya maandamano, kamdjafanya réaction, hauka kwadjenda. Wadja 2024. 2024, ze voti ze, ye opposition wende. Baada ye opposition wende, zende zifanyiwe namna iyo. Sha pvafanya maandamano. Ya haki, tsi ya haki, sha pvafanya réaction. Yo nde mana nonesa ukaya, mndru kana ukatso hao, yafanye réaction ya daula. Pvanu ze daula zinu nguzo mahala pia, ri ya dictature, ri ya autoritaire, no yo kaitsuzi ya wandru watsishindane harumwa ze vote. Ngazidjo uhiba, d'accord. Ngazidjo urengwa, d'accord. Sha uziri, wewe politicien, pvanu, mana tsoda dungwa mirindi. Pvanu, yazi yaho wenda harumwa vote malgré ngawe na shefu mwi. Sha ize vote zidja. Ngudjo fanya namna zao. Hata ze match, ngotsoka ba arbitre wa bendera équipe. Sha mimi ngamwambo ukaya, kaidja lazimu pvadje vote pvanu, wandru wake kwawende, kaidja lazimu. Ni lazimu wende, parce que plus wende, plus enu ni yangu wadjuwa weza afanya. Wanu wandru walona roho, hautimizi. Wanu wandru walona roho, wanu ngwafanya undrongo mbi, ngwarambuka ngwazifanya mbi, ngwadjuhida wakati waone haya. Kazembi zisa ziwaswili daraja, mi ngamwoni komiani. Ze vote zinu ngazidjo ure wanu. Ze vote zinu ngazidjo ure wanu. Wasa wahundru izo wakahandza. Parce que watriya wandru wendji uhara, kwadjenda harumwa ze vote. Ngwelewo nda, zona ndzo nwambie. Warudi ye jeu ifanywao, ndo utriya, ndo uzidisha uhara harumwa e population. E population owahao, wende wawavoti, owahatru wake kwarivoti, uka ngwadjo djisante uka ngwarao, vuza bure. Sha izo niwambiao, wandru pia na wende wavoti, heni opposition ulo pvande nde yavoti, parce que ze voti zinu kazina hibwa. Naam, eza bari ndi honesao, ndrongoo kaya, zo kweli, zidjanibu za siasa, zo hamba kazisuhenda, pvaka wandru waharaya wende, sha leo inu, ye mwenye mna nungu upishiyo, hauka e madzina yaheze, ze janibu za siasa zilo kinyume, nezi mlungu yawono kabisa harimwa umbeho ye mijarada. Hauka ngowono Abdou Soefo nge bwari yapvo, ngowono ye RDC, ya Mwinyi Baraka, ibeha wandru harimwa ze janibu zontsi pia, ze mpande pia, karihila, handjia, ho mtsandzani, no mongoni mwa wandru ko hima wamba kwatsundjia, harimwa nyi tsaguzi tsuka yontsi leo, ngwandjiyao ne ze parti zahao ngazirumishihao, eba pvanu za bari hindri, leo inu, eba pvanu wandru wesa twamaya, uka kapvana kodja, nyi tsaguzi sasa tsena, ngwandjiyao, harimwa ye députation, hau pvanu. Bo ngapvo ndrongo mbili udjo zirambwa pvale assemblée, ila yo kefana na ndrongo. Halafu de 2019, l'opposition wafanya erreur. Parce que opposition kwadjenda harumwa ze vote za 2020, halafu e couleur ikao iyo tsi ya l'Assemblée. Ka couleur ndzima ya l'Assemblée. Na pvale ngodjo avantage, ngamdjo honesa mze wangu, mze Ali Bazi Selim. Mze Ali Bazi Selim wakati yaheze ze vote, bahi, haka waye tsi ya l'Assemblée. Le seul opposant. Wakati ya Ahmed Abdallah. Bahi, ye avantage ye hula hindri. Kadjaka ushinda waziri, watsifanye zo wandzao. Sha ze mbi zifanywa l'Assemblée haka uzitowe mara ya wezi djuwa. Ele wenu ngawe na we journaliste. Kutsudjuwa hata ze ndrongo zinu Assemblée. Hauka ngwa wawo tsi. Ngono, ne Assemblée yo nge fanyao, yo nge huzao entsi, yo nge huzao bahari, yo nge huzao le gashi, yo nge huzao haini ba indru loni yo dans le silence. Watsuno kazi, sheka nga mndru homoni hula. Utsindwao. Ze ndrongo izo yatsudjo djo utsatsaziwa. She ila dimo ya zidjuba, diye roha ngudjo zamba. Ngapvo bahati, ya ukaye population metidja. Huono ende bwela, mana bwali la kandaluziwa. Ha? Bo pvaka opposant à l'Assemblée hazitowa. Ngono, bahi bo yazitowa zili pvondze, wandru wandisale baya. Halafu izo nazo nwambiye, pvanu ye mndru wambia, ye mndru ya ladhimu yarewa. Ya Assemblée kadja ladhimu ula wandru wadzima wakene. Mimi ngamfereshe ze parti opposition, baada leo warambuwa uka nge ladhimu wende harumwa ze vote zinu. Nge ladhimu wende harumwa ze vote zinu, wende washindane no wananyao. Wananyao wema, wananyao wayi, wao ndo wananyao, wao ndo wandru wenye ntsi. Wakema zahidi wadjiwa, washinde usiku, wambiwa wananyao, kamwe ngamfanyo na ika mratsi bende mpatsi ya hatru. Sheka wadaza wakati hunu, e couleur ila. Uyo, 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 ridja l'Assemblée, e madéputé wanomewa. Tsudja kangaruna nao, e mana ila nde kotsuke madéputé wanomewa, nde kakwatsi na maopposant. Sha pvasa ngarilo harumwa bwana, rende rashindane, nasi ngasina twamaya ukaya, hama nde heli wazamba apvo, e maleader wao, politique wao, wahenda harumwa ze voti izo, ngamakini, uka, ngaridjo kana madéputé à l'Assemblée. E pvanu, kena kiritso kabari. E pvanu ngamwonao mba pvahanu pvo pvira na heli riwonao kapvatsi bavu, pvatsi yo député wa CRC, harumwa mabavu na ngodjoka ya CRC, yo nde parti ndzima, apvaha inu walo na haiba harumwa mabavu yontsi pia, na haini bavu yapvo ngapvo député na tsena tsi, mna député, sha mabobo ya madéputé. Mabobo ya madéputé. Hapvo yakaya leo inu, ngwaona ze wizara zahao, hau wanu wandru kao mashababi waheyao, walo na ze wizara zahao, wao ndo wendao. Apvo ngodjoka randzi mndru alo na wizara, apvo ngena wandru harumwa bavu. Eba ngamdjoka hundra ndzia yopvira e mabavu yanu pia pvalio madéputé wa CRC, parti kao ngiyo na bashasha harumwa mabavu yontsi. Ngodjo neleza ndrongoo ndzima za CRC, ngodjo hau wayeje, unambe ka parti kao ngiyo na mapesa harumwa entsi, ngamdjo elewa. Sha parti ilo na bashasha, bashasha ndayi. E mami ndjo ushinda nuhambiye ndzima, upande wa hangu. Uka juzi rikana voti za maraisi kwadja hundra. Na wakana ze wizara izo pia. Shangano nao, wakana ze ndrongoo zila pia kwadja hundra. Wo ndo warumao, oshele, sha ze voti kwadja hundra. Huone heli zatolwa, mwe mana wahe ntsi inu, wono, wone ze voti zatolwa. Ya Mungu ni bia zo hindri. Ye pouvoir walo nayo hindri. Non? Sisi ngapvali wa voti harumwa entsi yahatru. Ntsi yahatru yendesiwa unayi. Tu décide harumwa ze voti. Sha wanu ngapvo wandru mkoka ngwavumbuwao CRC, uhama ngwavumbuwao parti ya mtrume. Mimi ngamwambiyo, CRC ngwadjo ushindwa. CRC ngwadjo ushindwa. Kakwadja shindwa ngwadjo ona ma autoritaire, ngwadjo ka, ngwadjo ushindwa ne maha, ngwadjo ushindwa ne zembade. Tsudjo ngangona, ngwadjo. Inu tsi parti éternel. Inu tsi parti éternel. Parce que pvanu ra we djaka urambo kaya, pvanu parti ndjema wadjo nipvia sisa ne CRC, yo djo ka ndrongoo ndzima, kudja une heli ze pare zila zitiyo, kutsone hele ntsi inu yafaniha, yo nde mapia zo wadjo nipvia sisa na parti ilo pouvoir. Sha kuno ni buka ngona bashasha, eli kili lunga bo mndru ya tsudjo shinda alira. Ya kutsuna zembi zidjiriyo harumwa entsi inu. Ya ladhimu ifanyishihe ndzima. Mimi ngamparo sirikali, mimi, Abdussalam. Ngamparo sirikali niwambiye wafanye djitihadi, ze voti zinu zende heli ya ladhimu, parce que inu nde porte de sortie walo nayo. Ntsahe raisi wahe daula, yafanye djitihadi hata ze ndrongoo zinu zende heli ya ladhimu, parce que nde porte de sortie walo nayo. Eka sa riwaswili daraja iyo, ya Mungu avantage uka, entsi ngedjo henda ndro, nasi ngaridjo waswili daraja, wandru wandru, parce que mimi ngamwelewa ukaya, tsienda ondro, tsi nde ntsi ilo na wandru warukiyo, tsi nde ntsi ilo na wandru wadjuku, tsi nde ntsi ilo na ma journaliste wa idafiyo, no, tsienda ondro izo zitrendwa, izo zitrendwa ziudjiri harumwa ndrongoo zindji, ziudjiri harumwa unono, ziudjiri harumwa msomo, yo ukapare, zitrilwao, yo nde iko woneso ka, tsi parti yendesa ondro, e parti ya Xi Jinping ho Chine, yo ngiyo na haki. Yamba ila parti ndjema, sha eka riwaswili daraja hunu, wonao. Uka kapvatsi mwenje, kapvatsi pare, kapvatsi msomo, kapvatsi djau. Heni pvanu ngodjuwe, mana ipare iyo itsudja za wandru. Wandru ngwarawe majeshi. Sha ngamwambiyo pvanu kapvatsi mbani nguyendao hata, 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 hata. Eyo pouvoir, e parti ino ya kisheodje. Mimi ntsuona, ze ndrongoo izo na mndru kanga daoro ma ze voti, tsi ndinga mambo ze voti zinu ngazidjupvirano. Hauka wanu wandru warumao entsi inu, wanu wanadamu. Wanu wanadamu, wanadamu yo udjo ufanya mbi ntsana, haono ze mbi zila, pvanu ngodjuo, pvanu sirikali wiyo, uko tsina problème, pvanu wapvia zao, no wendo madéputé, si, faso si wandru wa CRC, si, reka, reka karidja hundra, ngaridjo nikiwa. Ayi. Yo nde, yo tsi kimbana. Yo tsi kimbana hata. Ngaridao harumwa mbwana, ngaridjo ze mbwana izo, pvaheya uko hundra, na utsu hundra, nduna kena esprit ya combattant. Sisi ripveha makandida, ritsungua les meilleurs candidats. Harumwa parti yahatru, ritsungua les meilleurs candidats. Ondo watiti walo yapvo, ondo watsala walo yapvo, sha ondo wendza nkila kura hanu wasa. Ono, karidja tsungua bahi, heni mndru. Hauka ngasina fikira yuke assemblée ikaye heli ya lazimu. Tsi wandru wendo midjini wendo warenge heni mndru wa parso mdjini handzo ende candidat ba we rakiwa nungwa dju, dja tsi nde hali. Apvo tsikandza none sokaya, ze janibu za siasa, haura ze janibu za siasa zilo hunu pia, amfikiri kapvatsi janibu ya mabavu yontsi pia yahe Komori masiwa yo mararu, washinda haini bavu yapvo walona makandida, wontsi pia wapve, kwadjashinda wapveha makandida harimwa mabavu pia, yo nde CRC bahi ndo wandru ikao kapvatsi bavu watsona député. Ewe, we isabu zaho. Apvo ze nvu. Apvo we isabu zaho udjofikiri sisi karitsina wandru harimwa mabavu yao, sisi ngasino, karitsina mapesa. Oh. Pvanu, tsohambia pvanu, wanambiwa inu parti ilona bashasha, tsamba ashe tsi u réviser. Inu parti ilona mapesa. Hauka ndo walona pouvoir. Sha ngamhulapviyo, kapvatsi candidat wa CRC utsudjo shinda. Kapvatsi candidat wa CRC utsudjo shinda. Hauna nlekezeni. Owendji ngwadjo ushinda. Ohatru wapveha washashi, yo nde piège yadjiri. E piège, uka opposition ngwadjo uka udjitsa. Nde opposition ya décidé uka ketsu pveha makandida, wapveha wandru washashi. Hauka wao wapvehe, hata ngapvo mahala, pvoko ngapvo makandida wa CRC bahi. Wono, ngapvo mabavu pvoko, wa CRC nde wa handani, wa CRC nde wa pvili, wa CRC nde wa raru. Hauka kapvatsi ma opposants wendji, wa décidé uka kwatsuna base vote parce que, mi ndje shoke baba ngiona candidat wa opposition. Ndjaishia. Shoka ya Daniel Bandar, shoka ngondo candidat tucho mushinda na ndomi. Tsenga rano, sha uba hanuri waswili yondo ka, wewe utsitsone ma leader wahe opposition, que des ministres. Wahenda. Wewe mana wakahenda ndi, ma ministre. Mana wakahenda ndi shitiso sha uhara. Walonuo. Wo uhara walonuo. Ma ministre wala wo bebe, kaza nungu mzo ndziro. Ngweshiyo, halafu nusu yo hangu wadjo uchitsa hako. Wadjo hamba kerenge kata karahe. Naam, upande, bakisha harumwa RDC, RDC mbeha makandida ndahu, eba, bon, ba, ribeha makandida wane na mdzima Mndzuani. Hauka parti yatru, parti national. Ribeha candidat Daoud, Mvula Mbadani, harumwa Itsandra Nord. Nord. Ribeha proviseur Dia, harumwa Itsandra Sud, wa wandru ridjuwa uka ngari wahimiliyao. Rende ho mtsandjani, rende rawani. Wandru kwado hundra ushindzi, raze, ze mbwana ze djawano. Ngarendao harumwa ze vote, ngasi maswera. Ngaridjo uka rifanya ze ndrongoo za lazimu rihundre vote harumwa Itsandra. Ngaridjo uzihundra. Ribeha na candidat Mbanku, wandru ngamdjuwao, ka wo harumwa Mbanku, wasa hundru. Mana wo Salami, yaani mndru djuwo Salami harumwa Mbanku ngudjuwo. C'est un candidat, ribeha candidat Dimani. Ya mabavu yao si utrende, harumwa ze vote pia. Ngalwana usi utrende. Si utrende Itsandra, si utrende Mbanku, si utrende Dimani. Bunge, karitsina hata taradudi harumwa ze vote izo. Karidjashinda rabeho mahala pia mana karitsina mapesa. Izo wandru ni ze janibu za siasa leo, inu wonesa uka kwatsina mapesa, mwatsushinda mwakantsi, mwaono ukaya janibu fulani na mbehe harumwa bavu inu, janibu fulani wabehe bavu inu, sha ngono bavu dzima, makandida walo kinyume nezi, watsona mapesa, wadja hunu, wadja wabeha hunu, na balanga bavu ikao kapvatsi, wandru. Sha pvanu izo nuhambiyao, pvanu zinu katsupvaniwa hahandza. Emana rikubaliana wo bwezi. Bo pouvoir, kanga ndora hadisi ze vote zinu zireshe hendo. Wende hukubali mahadisi, buhari hundja kudja renga ze décision zahe mahadisi, kutsukubali ze résolution zatolwa ne mahadisi. Yapvo ngapvo wandru wendji wa décourager hawo yapvo, ngapvo e marengo ngakaho mayili. Ledzima no kadja stehi mahadisi katsuhenda. Ledzima reka stehi reka kadja stehi ngarenda. Sha pvale problème iliyo, inu omtsanganyo ze parti inu, inde imenyao. Wewe ngawe na idéologie yaho ufanya parti. Apvo ngawe ne fikira watriya. Ne akili uloni udjo rumiliya entsi yaho. Hata ze parti zontsi. Heni parti, ngiyo ne idéologie wahayo. Ridja ritsanganya ze parti zila, ngarandzo rume idéologie ndzima, inga rumao ya parti nayi. Apvo nge sa ma problème. Apvo nge zinu parti yoyo utsanganyiha harumwa madamano. Parti yeka ngapvo problème madeni yadjiri, wo hushindzana neze syndicat, na sha parti ubala idéologie yaho, la bale zo kazina ufanyihana. Apvo il faut pvake brilwari. Halafu pvanu, ema opposant wanu kwatsu rambwa zinu ngozinu. Emana wazifanya handani karidja passer, wafanya kadabili karidja passer, watso sagiri, yani zadja. Harona msanga wamba opposition unie. Mfanya forum, mfanya CNT, non, mais ça ne marche pas. Enge wakili ni mndru atsodjuka ni mna ikundi wahahe. Wono, ni mna parti wahahe, yende mbiyo kapvadja voti, hatrende, mwananya wamulise. Sha yi fikiri uka, narifunge parti yatru ritsanganye rifanye forum. Mais non, bali rizifanyiwa wakati mwindji, no kazidjashinda zamkinishe. Nde mana nionesa ukaya bo, mana bale opposition inu nge tsambaziwao. Nge tsambaziwao ha wandru walona mapesa, wawahulao, nge tsambaziwao hake population uyo, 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 isa yi. Itrilwa pvapvanu yondjiliwa, kwatsu subutu udisa. Kapvatsi wao wandru washashi, le pro-pouvoir. She zadjiri ndo ka ye opposition kaitsu subutu udisa, e maraya wahe ntsi kwatsu subutu udisa. Sha mna mndru ndja djinu hambie mwana mafei ka cette fois, ze voti zinu ngazidjo hendana. Dakika 46 ha undjia harumwa nihaya ya mpango watru unu. Omliho ruhomo uparisa harumwa ze mbawa zatru zinu, harumwa mva wa siasa jimla, ngo pvimisoje harumwa entsi ya makati ya mwiso yanu, hau baki kabisa mpango watru. Bon, ngamina uhara. Ngamina uhara, baishe ngamoneso ka ngapvo ndrongoo zidjuka positif. Sha ngamina uhara parce que tsa izo ngono heli ze ndrongoo zidjiriyo politique yahe ntsi kaitsina mavuna, surtout nde politique yo pvondze, kaitsina mavuna. Na pvanu ya affaires étrangères, ila nge hadisi yo ze ndrongoo zahe diplomatie yahe ntsi, yo ngiyo fainéant. E diplomatie yahe ntsi yo ngiyo fainéant ndo, ndo, ndo. E mana pvala ntsi, ki diplomatie, yo nde ikofanya ntsi pvondze kadhalika ntsi masikini hama nde yahatru. Sha ngo nde zadjiri ye maraya, omoshi nayi wa wenshiyo, ezindro, heli ziliyo djuna la tsole la karali, ziwi zili apvasa lilo ziraru, kilo nyama yaka. Ani ze ndrongoo pia kazitsi namna hazo. Sha pvanu pvaheya ndrongoo mbi, ndrongoo ndzima pvukwe ka inga indao harumwa ntsi. Eka nga indao harumwa ntsi zadunga ndrongoo mbili. Ka nga zendao harumwa ntsi zadunga pvala yalama, zadunga pvo zotso djidja automatique. Eka harumwa ntsi, eka harumwa ntsi ngawe na pare. Eka harumwa ntsi ngawe na mwenje. Ezadunga pvo zotso dja automatique. Halafu, ye Komori kayina udjuwa hende mana ze ndrongoo izo kazitsi. Karitsina pare, karitsina mwenje, ngamwona we situation ya mwenje ilo harumwa entsi inu, na we hatwari ndjipozeo, yeka hundjia mahala pia ngutsondo hutsimba magama, ngahundjo tula poto. Hama pvanu ilo na problème neze poto. Pvanu ze poto tsi nde zilo na problème, zilo na problème no mwenje. Yengo djuwe ze mali za haramiwa ze poto. Ze poto zitrilwa omunu ne zitili. Yeba minyi kamdjulekeze shili, yo shenda ndo madjo tsahe sha sa. Sha mimi, oharano ndo harumwa politique générale, donc, ye opposition yezi kwatsu shiliana. Ngapvo hatwari yenda mno, na pvo kapvatsi ntsi iko henda, yeke opposition kwatsu opposé. Ngono, pvaye yezi weshilia ye opposition. Apvasa nde Mungu fanya izo andzao. Ye accident yarihundra ne raisi wahe daula, ila accident ndziro harumwa ntsi. Sha yo pvahanu rawaswili ndo ukaya, ze ndrongoo ngizo ndziro, wandru kwatsuandza wazione hela hazo, ye opposé hela ndzao, ye ulo harumwa pouvoir, ufanye pouvoir hela ndzao, ye politique ichange, kapvatsi mndru welewa. Sha mimi ngamina wandru pvoko, ngamwatsaho. Wadora ndo ukaya ye mirongo yahao ngiangamizao yentsi, na wanu maopoza watsohandza waopoze. E maopoza watsohandza waopoze wandawa, ne maopoza wandiao maopozisiwa wananyao, hosoni mwe ezi, wao, ngwaumisao ezi. Mana leo namdjo hambia. Eka ni Yusufu Muhammad Bana mathalan. Ngono, hazingara Mwinyi Baraka pvwa djala wonde, nondele. Yonde mba mwangu wahahe. Kangu nde omndru, kana djo shinda afanye discours yadja tafada Mwinyi Baraka, ezindji yetsu amana. Ngono. Sha ye kadja rendaje, kadja warantsi ho djirema. Djao. Mana heni sabu Yusuf Mohamed Bana. Yadjo tafada Barwani, mathalan. Hawa tafada Mwinyi Baraka. Wana ngu swifa Azali. Heni opposant. Yapvo so opposant. Yapvo opposé yo, pvala ngu soutenir yezi. Mfano mdzima ndjo wonesa harumwa ze voti zinu. Ye mndru yakantsi hao opposant. We mbaha. Utesitoka hule mwana voti. Bahani, ngi hwandru mfukare wa hezi. Ngi wandru shenda wahe opposition. E wandru shenda wahe opposition wa décidé ka sisi risamlemewa, parce que ze vote ngazidjo, wakarwenda ra vote. Ye mfukare wahe pouvoir wonde wa vote. Yapvo ze vote yahundra no. Yahundra nde mfukare ya hezi, yo nde stratégie politique, irumilwao ne hezi. Ndo udécourager wandru wahe opposition, watsende wa vote, ese ndapva wowo, wa profiter nde wa vote, wa undeze. Apvo isa yo kwadjahiba vote, wo. Apvo isa yo kwadjahiba vote. Yapvo isa yo wahundru vote, hauka waruma stratégie, wa décourager wandru wenda otsi. Epvo nge ngamtsaho ha utimizi. Tsidjo tsahe sirikali, warese vote za kweli. Tsidjo tsahe sirikali warese vote, mi ntsuvu ba CENI. Tsi ngadjo kera iso he CENI ye mwi. So ngarizidjuwao. Sheka pvala ulawi wa udunga amri, tsidjo tsahe sirikali watsimnike amri. Mana inde porte de sortie ndzima ilo ne ezi. Ezi ifanya bêtise zindji, pvadja pvabuho mmango wa dhahabu unu, ngono, kwatsutsaha pvo kutsu warese vote za haki. Heni sa udjo resa vote za haki, ye population wadjo wasamihe, mana yo yamba hindri, Isilamu saya una ndjema, ye undi wazamiza mvundza mwe. Yapvo nge yapvo si Makomori yesontsi, Yesu eri lo nio ndo ka ye sirikali yendese vote za haki, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya wazendese ki haki, ngasi pvanu, ngaridjo wemiliya hayina mbapvi wadjo hamba, no ze vote za mbeheni ya laleni. Marahaba mendji wangalizi watukufu, marahaba mendji washilizi, marahaba mendji, Cordaz, hahula uka pvadzima nasi, ha uhadisi harimwa omva wa siasa jimla, nasi ngarishukuriyao na shukurani wandru ikao mkauridunga wakati mshashindo rakano, imma ritsauza ribakishe harimwa yala mahadisi yahatru yalikianao na omva wa siasa jimla. Pvenge hata mpaka ndapvo ngarimbushiriyaoni, ngadjodonana tsena harimwa barnamaji zindrwadjina harimwa zinyakati zidjao, ze djama pia. Salam, ahsantum.